Lažni car Šćepan Mali, dejstvo je peto, javljenje peto, dolazi Beglerbeg, Rumeli Valesi u Skadar s nekolike stotine konjanika svoje svite, pucaju topovi, biju nakarade, veliko mu veselje grade, sretaju ga Karaman paša, Mehmed paša i uvode ga u Saraj Mehmed paša, dobrodošao čestiti Valisu, hajrli nam tvoj dolazak bio, jesi li se utrudio, ljuto, jesu li te rastresli hatovi na ovome dugačkome putu. Beglerbeg, jedva govoreći od debljine, baš se jesam grdno utrudio, što nijesam nikad u životu, jer su ovi zločesti putovi. Mehmed paša, kakvi ljudi, takvi putovi, putovi se ni zvati ne mogu, no su ovo prave besputice, teliš onim koji su odrasli na Ćilimu u divnom Stambolu, putovi su naši ka groznica. Beglerbeg, zjebajući kao da se topi, otkako sam Stambul ostavio i postao Rumeli Valisom, evo ima nepuna godina, čini mi se da su 10 prošle, kako česnem za krasnim Stambulom, nego druga ne biva nikako, robovi smo našega padiše, treba njemu izmet učiniti, sinovi smo vjere prorokove, treba njene goniti dušmane, izbijati ih dinu pod nogama. Mehmed paša, treba svašto radit što se može, ali treba paziti iz najbolje i na ono što se događalo. Smrt je lakša, no grdna sramota.